Учуп чыкъды тауну артына, биз къаргъанайыкъ жерни атына. Булбул ауазын бир аз эшитейик, дуния игиди, бушу жокъ дейик. Ата-ананга саулукъ тилейик, сабий ышарса, бушу жокъ дейик. Бюгюн тилейик таулагъа саулукъ, тилейик таза суулагъа саулукъ. Бюгюн тилейик таулагъа саулукъ, тилейик таза суулагъа саулукъ. Кюн торатыбыз чартлап минейик, жашау насыпды, бушу жокъ дейик. Ата-анагъа саулукъ тилейик, сабий ышарса, бушу жокъ дейик. Бюгюн тилейик таулагъа саулукъ, тилейик таза суулагъа саулукъ. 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 Ол аллай бир жылны ичинде, 74-чю жылдан бери сиз эстрадада ишлегенли. Къойдукъ деп, кёп кере кетгенбиз ол. Дагъыда болалмай, артха къайт. Не зат кюч берип болгъанды аллай бир заманны сизге? Ма бу жыргъа сюймеклик. Жыргъа сюймеклик. Ла бир бешинчи, алтынчы классха бара болур эм. Ол жаннетли болсун, Сергей Беппаевни бек сюе эм жырлагъанын. Ол аныча ауазымы алай этип жырларгъа да кюреше эм. Да алгъын бары да, Шарабдин да, Тетуевла бары да иги жырлай эдиле. Сени эсингдеми биринчи сахнагъа чыгъып, «Бу а меникиди» деп жырлагъан жырынг не болгъан? Аны бир кере айтхан да этгенме мен передачада. «Насыплы тангла» деп, Жетделаны Мустафа Пирхаев, жаннетли болсун. Ол жазгъан эди. Анам от жагъады, от жагъа. Кеслери да билемисиз, бу жыргъа къайда юйреннгендиле? Была чалгъы чалыргъа таугъа кетгенле. Жетделаны Мустафир а бу жыр, Созайланы Ахматны бу жырына макъам салгъанды да, жашлагъа келгенди, ала уа анда. Ийнанырыкъ тюйюлсюз. Ол кюн окъунса Жетделаны Мустафир барып, быланы табып, ма бу жырны жыргъа юйретип, къаялагъа да эжиу этдиртип, алай жырлатхан эди. Ма андан бери барыбыз да сюйген «Тангым тепсей келеди» деген жыр эрирейчиле бла бирге хар арбазгъа, хар юйюбюзге тангыбызны тепсей келтиредиле. Сабий заманда окъуна «Анам от джагъада, от джагъа» деген джырны мен эшитгенде, сора аны ызындан анабыз айтхан, эсгерген сёзлени бирге тенглешдиргенде, ол заманда джюрегиме байлаб къойгъан эм, нек дегенде, мен биринчи айтхан сёзюм «Анам от джагъады» деген болгъан эди. «Анам от этеди» деген болгъан эди. Аны бла байламлы ол джырны эшитгенде, мен, къалай эсе, аны бек сюйюб къойгъан эм. Бек джаратхан джырларымдан биринчи джыр ол болгъан. Къыл-къобуз джаныбызда. Сагъатда айталлыкъмыса бизге? Да айтайым бир азчыгъын. Насыб тангыларым, чууакъ тангыларым, джуртумда атхан тангылалла. Дуния джолларында мен бек сюйген джолла, джуртума элтген джоллалла. Келеме сизге, ана къучакъгъа, манга къучакъ джайгъан ёрле. Джашлыкъча тамаша, джашлыкъдан багъалы, о джашлыгъым къалгъан джерле. О ата джуртум, о элим манга, дуния мюлкюм менсиз багъалы. Мен кесим туугъан юй тау этегинде, анам от джагъада, от джагъа. Олду насыблы, насыблыды ол, сакълары болгъан джеринде. Мен да насыблыма, насыблыма мен да, анам сакълайды да элимде. О ата джуртум, о элим манга, дуния мюлкюм менсиз багъалы. Мен кесим туугъан юй тау этегинде, анам от джагъада, от джагъа. Мен кесим туугъан юй тау этегинде, анам от джагъада, от джагъа. Анам от джагъада, от джагъа. Шуёх барысы бла джюрютесиз. Аланы да сагъына къойсанг, алагъа да. Уаллахи, тауланы бек сюебиз биз, тауланы. Кюнделенчи джашла. Ала этген ишлени ол джашла, Эререй къауум халкъ ансамблибиз, бютеу миллетибизге джарайды ма бюгюнлюкде. Аланы ызындан келген джаш тёлю барысы да алагъа уллу ыспас этиб, алагъа уллу намыс бериб, алай джюрюйдюле. Сора ала чыгъаргъан, ала джазгъан джырланы джырларгъа да кюрешебиз барыбыз да. Ма мындан ары да мени тилегим, багъалы Магомет, Аллаху Тала джюрегингде не ахшы муратларынг бар эсе, не ахшы ниетлеринг бар эсе, Аллаху Тала толтурсун. Сора ол биз сюйгенлей, бизни аллыбызда узакъ, узакъ, узакъ джылланы барыгъыз, сени бетингден бары джашлагъа да айтама, Эререй ансамбльге Аллаху Тала бийик саулукъ берсин, узакъ ёмюр берсин. Бусагъатда ол юбилейибизде от джагъан этген элле, насыбдан. Бек ариу джырлагъанла. Кес-кесимден кёлюм чыгъыб турады бюгюн-бюгече. Да, кёлюнгю чыгъаргъан эселе, къалай кюй басалла? Да айтханма, адамгъа ошагъан бир джырыбыз бар эди, аны да сыйырдыгъыз дегенме. Насыб тангларым, чууакъ тангларым, джуртумда атхан танглалла. Дуния джолларында мен бек сюйген джолла, джуртума элтген джоллалла. Келеме сизге, ана къучакъгъа, манга къучакъ джайгъан элге. Джашлыкъча тамаша, джашлыкъдан багъалы, ол джашлыгъым къалгъан джерге. О ата джуртум, о элим манга, дуния мюлкюмден сиз багъа. Мен кесим туугъан юй, тау этегинде юй, анам от джагъада, от джагъа. Мен кесим джатлыкълыма. Ма эллилерим джырлайла ана тилимде. Джарытыб юйюмю, джылытыб турады ана джылыуу юйюмю. О, ата джуртум, о, элим манга дуния мюлкюнден сиз багъа. Мен кесим туугъан юй, тау этегинде юй, анам от джагъада, от джагъа. Мен кесим туугъан юй, тау этегинде юй, анам от джагъада, от джагъа. Анам от джагъада, от джагъа. Олду насыплы, насыплыды ол, сакълары болгъан джеринде. Мен да насыплыма, насыплыма мен да, анам сакълайды да элимде. О, ата джуртум, о, элим манга дуния мюлкюнден сиз багъа. Мен кесим туугъан юй, тау этегинде юй, анам от джагъада, от джагъа. Мен кесим туугъан юй, тау этегинде юй, анам от джагъада, от джагъа. Анам от джагъада, от джагъа. Кимни эсине келгенди ол, белгили буруннгудан келген халкъ жырланы эстрадагъа чыгъарыргъа? Ха, ха. Ма аны Жетделен Мустафир неме этген эди, халкъ жырланы да салыгъыз деп. Бу ол заманда бизге, примерге, «Песняры» деп бир бар эди. Ала халкъ жырла жырлайла. Салыгъыз деп, Миша харип алай айтып, андан башлагъан эди. Ол «Сандыракъ», ол «Чам жыр». Сора «Бийнёгер», бар эди дагъыда бир беш-алты жырыбыз, халкъ жырла. Ой, алаша, боз алаша, чарышха чапсанг, оз алаша. Озалмасанг, артха келчи, жамызынгы тарта келчи. Мени алашам боз къорады, аны ким да нек сорады? Алашамы жангыз тюйюгю, сыртындагъы кертме жюгю. Мени алашам къыргъыз жоргъа, секиреди аршын жаргъа. Алашамы кенг саууру, къарыш болур сырт жаууру. Ташмакъаллай туякълары, къарыш болур къулакълары. Темир юзер жаякълары, от жагъалла аякълары. Ары айлан да бичен аша, бери айлан да салам аша. Ашамасанг, талау аша, алайды боз алаша. Мени алашам аллай бозду, халкъ чарышда барын озду. Ой, машалла, боз алаша, кёз тиймейин, 100 жыл жаша. Биз башлагъаныбызда 74-чю жылда Жантудуев Виктор бла бир чам жыр жырлаучу. Неме, хоншубуз украинли къатын болуучу, тётя Оля деп. Ол а былай къол жетдирирге адамланы тауукъларына, немеге бек сюе эди урларгъа. Биз а анга тёзалмай, мен а бир жыр этгенме. Былай. Чеченни музыкагъа салып. Кесине мурулдай, сумкасы къолунда, Тётя Оля келеди, сумкасы сыртында. Тётя Оля, къайдан келесе? Бюгече кимден тауукъ сюресе? Хоншусу Хажират бир кюн тётя Оляны тауукъ орунунда аягъындан тутад. Тётя Оля, къайдан келесе? Бюгече кимден тауукъ сюресе? Деп алай кибик этиучю эдик. Ол не заманлы дери жырламайбыз. Концертле бла барсакъ, немелени келтирелле, былай запискаланы келтире. Тётя Оляны жырлагъыз деп. Анда бек кёп заявка бериучю эдиле, ол чам жыр болгъаныча болур эди. Беш сюйген жырынг дейим. Ма экинчи къайсы барады? Ала бешден да кёпдюле ала. Неме, Зуфар Харипни жырын жазгъан эди. «Тойдан ашыра келеме сени» деп, Жанатайланы Исмайылны юйдегиси жазгъан эди. Музыка. Ол да бек ариу жыр. Ариу Къырымынг эсиме тюшсе, къууанчлы атхан тангымда. Тойдан ашыра келеме сени, юйюгюз таба танг ала. Зурнукла таууш этелле кёкде, сени эслеген болурла. Келечи болуп келгенем кенгден, энди ырахат болурма. Ёзенле, таула, ариу саргъалып, ташыуул жетген кезиуде. Сени кёргенлей жумарыкъ жырлап, башлады тауну кезинде. Иги жыр, ариу жыр. Ариу жыр, ха. Терен магъаналы. Беремисиз кесигизни жырларыгъызны, сиз башхала жырласала, ыразымысыз? Да ыразы болмай а. Жырлагъан этгенле ансы, бек ыразыбыз. Бир-бирле къызгъаннган этелле жырларын. Аны айтама. Валлахи, биз бек ыразыбыз. Мен бек ыразыма. Магометге къарап, былай, аныча болайыкъ деп, анга ушайыкъ деп жырларгъа кюрешип башлагъанбыз. Магомет да бизге эс бура, ала сизден да бир зат боллукъ болур деп, бир затчыкъла да юйретип башлагъан эди, сау къаллыкъ. Сора былай школгъа да жюрюп башлагъанда, Альберт да, Руслан да, мен да былай анда-мында бир затчыкъла этерге кюрешип, келчигиз, сизден да бир ансамбль къурашдырыргъа кюрешейик дегенле да. Бир жырчыкъ жазгъан эди Магомет, «Шаудан» деген жырчыкъны. Мен шаудан тауушха сюйюп тынгылай, ай жарыкъда санга жырла жазама. Кёк гелеулю къара суулу жалпакъдан аурумайын сюйюп азама деген бек биринчи жырыбыз ма ол болгъан эди. Сахнагъа да ол жыр бла чыкъгъан эдик да, ма андан берчи биз жашлыкъ болдукъ да кетдик. Эрирейни да энчи къыйыны барды, алай Магометни да кёп къыйыны барды «Жашлыкъ» ансамбльге. Сау болсун, бюгюн аны туугъан кюнюдю да, Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Сабийлеринден, туудукъларындан къууана, Аллах кёп жылланы энтда аллыбызда турурча кюч да, къарыу да берсин. Мен шаудан тауушха сюйюп тынгылап, ай, жарыкъда санга жырла жазама. Кёк гелеулю къара суулу жалпакъда аурумайын сюйюп базама. Кёк гелеулю къара суулу жалпакъда аурумайын сюйюп базама. Сен эсиме тюшсенг, мени ариуум, таза жончу бармау болуп къалама. Жюрегими жарсыуун сел этерге, сыбызгъымы согъаргъа алама. Жюрегими жарсыуун сел этерге, сыбызгъымы согъаргъа алама. Сюе эсенг, артха созма заманны, озгъан заман артха бир да келмейди. Сени ючюн от жаннганын жюрекде кесим кибик киши билмейди. Сени ючюн от жаннганын жюрекде кесим кибик киши билмейди. Магометге айтыллыкъ затла кёпдюле. Узакъ ёмюрлю болсун, я Аллах. Муратына жетсин. Барды къыйыны, миллетге салгъан къыйыны барды. Мындан ары, андан да энди болду деп, 70 жыл болду, къой, энди эрикдим деп тохтамасын. Бардырсын бу ызны, халкъны къууандырсын. Тойлагъа, оюннга, концертлеге жюрюсюн. Ол заманда къартлыгъын да, бары да затны унутуп, ол жаш ызны бардыргъан этерикди. Аны айтханым, къууанч бла, юйюрюнг бла жаша, узакъ ёмюрлю бол. Бары да затынг барды, Магомет, сени. Мен тилеген санга саулукъ болсун, я Аллах. Шёндю да алай тынч айтмайла Магометни, былай, кесибиз былай, ну, башха жыйынлача тойланы бардырмагъанлыкъгъа, не билейим, эгечинден туугъан, къарындашындан туугъан аллайлагъа къатышмай болмайды Магомет. Не ючюн десегиз, сора Магомет барса уа, былай, жулдузларыбыздан самый, ол жырламагъанлай деп, жашларыбыз бири да жырлап, Магомет жырлап башлагъынчыгъа дери. Не ючюн десенг, алай даража берип, алай этелле бары да. Аны себепли ол ариулукъну, ол сыйлылыкъны Магомет мындан ары да тас этмез деп умут этебиз, Аллахха шукур. Ау, бусагъатда Абдул тилегенлей, сыйлы Аллахдан сабийлери да, туудукълары да, кеси да, юйдегиси да, бары да сыйлы Аллахха быллай бир не ахшылыкъ этгенбиз деп, хар кюнде къууана турурча, саулукъ да, берекет да, насып да, алай тилерикбиз барын да, барыбыз да. Ау. Сёлеше туруп, бети къызара, арсарлы айта ички сёзлери, узун кирпикле жашырадыла жюрекле кюйдюрген кёзлери. Жукъа дарини ичинден аны ариу кёрюне айбат санлары, тюрслеп къарасанг къыз бетчигине, терк-терк тюрленед махаллары. Мен тансыкъ болуп алып къарайма, иймене берген ариу сураты да алгъын бир бек сюеме деучек, энди уа билмейме муратын. Энди уа билмейме муратым. Жетдиле, Мустафа. Болмагъанча, болмагъанча. Былай жыйылгъан жерде, олтургъан жерде. Бу жаш тёлюге, бусагъат мен сизге бир жыр жырлайым да. Андан сора юйдегиле болмасагъыз, сора мен сизге айтырыкъ, кёрюрсюз дейме да. Бу жырны жырлаучума, былай жыйылгъан жерде. Эртдеден бери жырламагъанма да, бир кёрейим, болалмасын. Багъалы къызла бла жашла, юйдегили неге болмайсыз? Заман чапханлай барады, къарт болабыз деп къоркъмайсыз. Ашыкъмайыкъ, успеем деп, бек кёпдюле махтаннганла. Бу заман бир терк кетди деп, бек кёпдюле ахтыннганла. Къызла да юйде олтуруп, сакълайдыла бизнесменни. Терезеден къарасала, кёредиле эсиргенни. Акъ атха минип келликди, тюшюмде алай кёргенем. Атха уа эшекге минип, ким келсе да мен кетерем. Жашла да бай къыз излейле, тапсала бек къууаналла. Байлыкъ бурну бла келгинчи, талай заман жубаналла. Жарарыкъ болурму эди? Болмагъанча, былай да, былай да, в точку деп бир айталла да. Бу экинчи чапыракъда уа не жырды? Бу экинчи чапыракъда уа махтанчакъ жашланы юсюнден. Эсимдеди хайт деген заманымда, къызлагъа сюйдюрюп айланнганымда. Атха минип эл ичи бла бир ётсем, жюрек тыпырдай эди къызланы кёрсем. Билеме мени кёпле сюйгенлерин, билеме тюшлеринде кёргенлерин, билеме мени ючюн ёлгенлерин, кел дегенлей чабып келликлерин. Алай мен а алыкъа ашыкъмайма, бир кесек ызымдан айландырлыкъма. Манга жарарыкъ къыз жокъду бу элде, тапмасам, ётерикме Кёнделеннге. Кёнделенде да тапмасам мен къызны, башларыкъма къыдырып Дагъыстанны. Андан келе Къарачайгъа къайтырма, не жюрюгеними анда айтырма. Жаш заманымда да хоча болмаз эм, тирирек болсам, къатынсыз къалмаз эм. Ненча ариу къызны ычхындыргъан эм, ненча къолайлы жерледен къалгъан эм. Халкъда сёз бар: сайлагъаннга чий гыржын. Айландым мен сайлагъанлай 60 жыл. Иги ишни сиз молжалгъа салмагъыз, артда къуру журтха къарап къалмагъыз. Ай, Аллах разы болсун. Мен ламбадан айталлыкъмыса? Да не билейим. Айталлыкъса. О, кюнюм къурлукъ, кёрдюнгмю ол тепсегенлени? О, кишигим, сындыра эдиле беллерин. От тюшсюн бу моданы чыгъаргъаннга, кийим табылмай къалсын алагъа. Белчиклерине чибижик къуйгъанча этелле. Бир-бирлерине тагъылып бир тюрлю тебелле. Оу, кешигим, болгъанлары къымжа, ай-яй-яй деп бир-бирге къычыра. Эх, къыз Кермахан, эшитемисе, слушай, кто такой? Бу телевизорден жокъду энди бизге бир покой. Энди кёресе, неге ушайды бу, чындай киймейин ачыкъ буту. Ёсюп келген тёлюге айтыргъа алгъыш халда сёз. Мен сёз орнуна бир жыр жырлайыммы? Жаннетли болсун, кёп болмай дуниясын алышхан харип, Гайланы Махти деп. Радиода да ишлеп тургъан. Хасанияда жашай эди. Ол жазгъан эди, туудукъларына къууана турсун, жилямай ана жашына деп. Адам адамны малы жау деп, сёзден да кетип сёзюбюз. Хар атхан тангнга этейик алгъыш, жарыкълай турсун кёгюбюз. Башха къыйынлыкъ биз сынамайыкъ, ишде бирчленсин къолубуз. Миллетибизни байдан бай этип, тынчлыкъгъа элтсин жолубуз. Туудукъларына къууана турсун, жилямай ана жашына. Мамырлыкъ кёнгюлю жайылсын битеу да жерни башына. Битеу да жерни башына. Огъурлу жашау, мамырлы жашау хар инсанланы барына. Ёмюрде адам къаны таммасын бу жер жюзюню къарына. Туудукъларына къууана турсун, жилямай ана жашына. Мамырлыкъ кёнгюлю жайылсын битеу да жерни башына. Битеу да жерни башына. Битеу да жерни башына. Магомет, Аллах разы болсун. Ишингден къууан. Аллаху Тагъала саулукъ берсин. Биргелей барыбызгъа. Адамлыкъ шартларынг хар заманда кесингден алгъа болуп, миллет ызынгдан барып юлгю алырча Аллах да заман да этсин. Сау бол, тамата, огъурлу тамата. Багъалы къарындашларыбыз, багъалы эгечлерибиз. Аллында «Насып тангларым» деп, ол жырны айтханды. Аягъында уа туудукъланы къууанчларын кёрейик деп. Алай айтып, амин, Аллах. Мамыр жашау Аллаху Тагъала берсин деп. Я Аллах. Андан уллу насып къайда? Хау. Алай болсун, къууанчлагъа тюбеше турайыкъ. Сау къалыгъыз.